kaasa, eks ole, koos. Oli Tiimonil. Või jah, Tiimonil. Hellcatiga ei tulnud midagi kaasa. Hellcat on lihtsalt kiire. Jaa, see on nagu veits kiirem kui SRT. Aga tegelikult Camaro on ka ju Exorcist on selline mudelil pikendus. Jaa. Too on nagu ka mingi. Kõige neljakohaline jõunumber vist peaks olema see. Kõige naljakam on vaadata James Maid selle sama Exorcistiga sõitmas. See on omaette huumor, kes on The Grand Touri jälginud. Kõige rahulikum rahu ise ja siis sellise asjaga. Nii, aga vaatame.